kanto kagabi sa amo na nga magbiyahe dagan kami pasahir maanindot maaligre. Hey guys, and welcome back to my channel. So guitar tutorial request sa taron. So anyways, kung bago pa mo sa channel, please to subscribe for more videos. Na ako'y guitar and ukulele tutorials, ako'y math tutorials o DIY projects and repairs. And if ka na mag-purely ukulele tutorials, subscribe lang mo sa channel, Pinoy Ukulele Teacher. Okay? So karon guitar tutorial request ta kaning kanta karon is Barkong Karaan by Max Surban. So request siya ni Magaw TV. So salamat sa pag-request sa kanta. So let's start. So una ta sa intro. So intro na niya is C minor. Then sa verse, C minor, G, C minor, then mo C7. So pwede diri nga C7, pwede po diri. Then F minor, then C minor, then G, C minor, then G. Then after niya is mo C, ari lang ka nga C gamiton nimo para dili sakit sa kamot. Then G, then C, A7, D minor, F, then C, G, then C. Then strumming pattern na gamiton na to is bass. So kung C minor, 3rd fret sa A na string, then up strum, then ari ka sa 5th fret sa D string, up strum. Okay? Puli. So sa G is 3rd fret sa E na string, unya ang bass niya is 5th fret sa D na string, A na string. Maliara. Then sa F minor, so 1st fret sa E na string o 3rd fret sa A na string. Sa D minor is kanilang open string sa D. Then open string sa A. Sa A7 is kani open string sa A. Up strum, then 2nd fret sa D na string. Up strum. May barko, barko di pasahero. Sige ka, aberya, kay karaan tayo. Sa kanto, kagabi, sa amo na nga magbiyahe. Dagan kami pasahir, maanindot, maaligre. Hala, babor, hugis, libor, ang singgit sa kapitan. Kapag niliritso ang babor, nahihimulong ang tanan. Isusiwag kiato sa opisyal primero. Patuloy pa kamana, tinilado ka. Sa adlib is C minor, C7, so pwede diri C7, F minor, C minor, then G, C minor, then G. Agian ko na nga, magtungan kitang duwa.
So, motong kantang Barkong Karaan. So, thank you for watching and see you next time.